kõrguse kartus on üldse üks kõige levinumaid hirme. Minu puhul näiteks kehtib see, et kõik, mis jääb taburetist kõrgemale kodus, sinna võib naine ronida, kui tahab. Aga on olemas inimesi, kes ei julge näiteks kõrgelt isegi alla vaadata mitte. Ütlevad, et pea hakkab ringi käima ja kohe on selline tunne, et siit ma nüüd alla kukun. Osad inimesed sõidavad põhimõtteliselt ainult liftigi üles, sellepärast, et siis täpselt ei näe, kui kõrgel sa parasjagu asud. Igal juhul, kui hirm kõrgete kohtade ees hakkab juba elu segama, siis on tegemist altofoobiaga ja see ongi meie tänane teema. Haa! Noh! Psti! Hei! Haa! Mina kardan kõrgust. Ja ma kardan seda juba alates 7-8 eluaastast. Hirmu tekitab just see, et ma pean juba vaatama seda kõrget asja, et ma pean mõtlema selle peale, et ma pean hakkama siin üles minema. Redelid ma väldin nagu, et seal on mul ainult pulk, mis ma kinni ühen, üks pulk, mille peal ma seisan ja ümberring on jälle nagu tühi maa, et pigem ma seisan mingi kindla asja, kas laua või tabureti või noh, mingisuguse siukse peal, et mul on nagu jalgel midagi. Ja näiteks sukuste kõrgete tornide vaatumine tekitab mis sukse tunde, et ma tunnen kohe täpselt selle samat, et jalad muutuvad, et seest läheb kohe õõnsaks ja kõige rohkem ma kardan seda minestamise efekti, kui ma nagu mida üles saab olema lähen, et ma lihtsalt nagu minestan ära. On paar kohta, kus ma olen saanud nagu sellega silmitsi seista Tornimäe, Ühispanga kontor ja Pirita klooste varemed. Sinna Pirita klooste varemetesse sattusin üldse niimoodi, et sinna üles viib tee, kus ei ole ei ühtegi akent, vaid on üks pime koridor. Et kui ma seal ülesse kõnin, siis ma ei taju seda, kui kõrgel ma olen. Ja kui ma olin sinna ääre peal jõudnud, siis üles jõudes avastasin ma, et ühel pool on tühi, teisel pool on tühi, oli ainult üks umbes poolest meetrit äär. Jalad vaikselt nõrgaks, käed hakkasid värisema, lasin põlvili käpukil kõuli maha ja niimeselt tagrupide alla tulin. Ma töötan catering firmas. Kõrguse kartusele jääb mul tegemata mitmed asju. Esiteks ei saa ma käia tööl igal pool, kus ma muidu saaksin käia. See oli siin Tornimäe pangakontoris umbes pool kuni aasta aega tagasi. Sattusin siia tööasjus 23. Korrusel toimus üks üritus. Ma olin just parasi, kui sõitsin üles selle liftiga ja vaatasin aknast välja sinna linna peale. Ja sõidan ja ma täpselt oska öelda küll, mis kõrgusel see oli, aga järsku tunnen, et hakkab nagu raske olla selles suhtes, et kohe süda hakkab puperdama, nagu vererõhk tõuseb, käed lähevad selliseks igiseks ja tunned nagu nõrkust. Ja too et ma vaatasin lifti nii-öelda teisele poole, kus ma seda linnapilti ei näinud ja ma tundsin kohe, et mul hakkas nagu parem, kui ma ei näinud seda. Ma loodan, et see saade aitab mul üle saada sellest kõrguse kartusest, mis kõikide teist arust on nii tühine, nagu et tahaksin näha, et sellest on nagu võimalik üle saada. Mina kardan kõrgust. Olen seda kartnud juba terve oma elu põhimõtteliselt. 8-7 aastane ma nagu kukkusin väiksel nagu puu otsast alla, et õunapuu otsast ja veel lüütsin sõpra ja appinud ja siis ma ei tea, sõber ei seal enda õega rääkima jutte ja siis ma lõpuks ei jõudnud oma oide ja siis kukkusin alla ja murtsin käe luure. Ja võibolla sellest on isegi tunnud see nagu kartus nagu see hästi suur.
tunnen nagu, et keegi nagu minu sees nagu võtaks üle, minu üle kontrolli ja ma siis üritan nagu sellele vastu just pidada. Et keegi ei võtaks nagu minu üle kontrolli, sest et kui ma lasen nagu võtta, siis mul on selline tunne, et keegi võtaks sest kinni koos minu kehaga ja siis tõmbaks mind lihtsalt alla selle. Kui ma elan siin Lasnamäel, nagu, et siis mul tuleb ikka nagu käia, siis tuleb sildada. No kuigi siin see, need sillapiirded on, et ei usalda küll neid. Ja lihtsalt kardan, et kukub eest ära või lendan koos sellega alla. Ja... Üle selle ääre ma ei julgeks põhimõtteliselt vaadata. Ma lihtsalt ma ei tea, ma ei julge üldse nagu sellest äärte peal. Just kõik, kus kohas saaks, kus saaks mingi, ma ei tea, esimene teine korras. Et... Nii kui ma kinniselt võtaks, ma kardan, et see asi kas kukub eest ära või mida iga, ma kukun selle koos kaasa sinna ja see ongi kõik. Nagu. Aastavahetusel läksime heade sõpradega, mõtlesime, et läheme siia Oleviste kiriku torni otsa, et vaataks ilu tõvastiku. Ja kõik olid nõus, mina ise olin nõus, kuigi ma teadsin, ma ütlesin ka, et ma kardan nagu kõrgust, aga et Eesti lahe oleks nagu küll, et vaadata sealt. Kõndisime, muidugi sealt seest midagi välja ei näe, nagu, et kui kõrgel sa oled või midagi. Jõudsin sinna juba niimoodi, et seal oli see värav, nagu, kust läbi minna. Ja kõik sõbad, kõik läksid ees ära ilusti. Ma hakkan juba kõhta, et okei, okay, et äkki keegi tuleb võtab nagu kaasa siis, aga keegi nagu tagasi ei tulnud. Ja ma jõudsin sinna üles ääre peale niimoodi ja nii kui ma nägin nagu juba silmapiiriga nagu üle. Siis ma hakkasin juba täiega kartma, mul tekis selline paanikool kõik. Nagu silmiast hakkab juba pimedaks minema nagu ja süda hakkab nii kiiresti lihtsalt ringi käima, et noh, hapniku puudus tekib ja nagu tunned, nagu, et hakkaks ära minestama ja siis nagu hoiad nagu natukene tagasi hoida ja siis nagu saab nagu, natukene maha rahuneda. No ma julgesin natukene niimoodi käpukel minna sinna niimoodi. Vaatsin sealt, siis läksin tagasi, aga kuna mul kõik sõbrad olid seal, siis ma saan ära ka minna. Siis ma hoidsin niimoodi sest trepi astmest sealt kinni niimoodi. Ja ma rollisin ikka niimoodi nagu. Ja ma olin kuidagi, ma ei tea, niimoodi hoidsin kinni ja siis piilusin niimoodi üle ääre niimoodi. Ja see oli väga hirmus, siis väiksed mingi 6-aastased poisid, lapsed tulid niimoodi mõõda vaatas. Mis asja see mingi suur mees siin teeb. Selle saatega ma loodan, et ma saaksin sellest hirmust lahti. Ja et mul ei oleks nagu kartust nagu kuskile minna, nagu kus oleks kõrgused või noh, kasvus selline igapäeva asi, nagu, et mul oleks nagu rahulik ja ma saaksin sõpradega käia ükskõik, kus kohas ma tahan, nagu, et mind ei takistaks miski asi. Ääre poole ma küll praegu hea meelega ei liiguks. Miks pärast inimesed kardavad midagi? Mina ei tea, aga ma tean seda, et terapeut seda kindlasti oskab seletada. Kohe algab esimene pikem kohtumine terapeudi ja saates osalejate vahel. Kes on esimene? Kas sinu kohta võib öelda väljendi, et sa oled kahe jalaga maa peal mees? Ma arvan, et teid küll, jah. Ütle, mis tunne siin praegu valdab. Sa ei ole veel siit uksest sisse astunud. Milline on hetke olukord? Tunne on täitsa okei ja täis ootusarevust, ütleme nii. Sest ega me täpselt ei tea, mis siin ees ootab. Jah, seda hakkab saama. Just, aga mine praegu sisse ja kohe tuleb ka meie teine osaleja, nii et kohtume temaga kõige pea. Ütle, selle küsimuse ma olen hoolikalt kodus ette valmistanud ja tahan nüüd deklameerida. Kas oled valmis võitlema oma foobiaga ja vaatama elule täiesti uuelt kõrguselt? No ma arvan küll. Oled valmis? No ma loodan. Ütle, mis tunne sind praegu valdab? Praegu on normaalne, sest et ma ei ole kõrgel kuskil. Kindlalt kahe jalaga maa peal. Just. Nii nagu minagi. Nii on hea. Nii on hea olla, sest tead, ma pean sulle tunnistama, et ka mina kardan kõrgust ja meeletult. Aga tuled äkki kaasa minuga sinna. Täpselt see plaan mul on. Lähme vaatame, mis meid ees ootab. Lähme. Kui tavaliselt kõrgusekartjad kardavad kõrgelt ka alla vaadata, siis minul seda hirmu ei ole. Võibolla sellepärast, et ma olen elanud 28 aastat Lasnamäel 7. Korrusel ja seal paratamatult pidid kogu aeg ka alla vaatama. Nii et see hirm mul täiesti puudub. Ise asi on muidugi see, kui ma peaks nüüd teisele poole seda piiret ronima, siis oleks, ma arvan, üsna jahe olla. Aga kuna igapäevaselt ei pea ma ronima teisel pool piirdes, siis minul siin üleval selle kõrguse kartusega probleemi ei ole. Küll aga tulles tagasi vana hea sõbra Redeli juurde, siis tahan teile rääkida loo, miks ma siin saates üldse olen. Aga sellepärast, ma olen aasta aega elanud majas,
mille katusele ma ei ole saanud. Ma olen väga tahtnud, ma tahan teada, mis asi, et mu katusele on pandud, aga sinna ma saanud ei ole. Sellepärast, et katusele viib selline 3-3,5 meetrin redel. No praegu on juba vastik. Kus siis kõrgemale kui meeter ma suure julgusega olen roninud, siis hakkas hirm. Kutsusin naise appi, naine võttis jalast ja ma julgisin uuesti siia alla tulla. Nii et minu suur soov selle saate lõppedes oleks see, et ma saaksin teile sealt ülevalt lehvitada ja öelda, et näete, ära tegin. Ole hea, võta istet. Tere Taal. Tere. Tere Kristjan, kõige suurem foobik. Ja. Ole hea, võta istet. Hirm teatud määral on vajalik, aga me vähendame vältimist ja me vähendame ülemäärast hirmu. Ühest tavalisest hirmust ülemäärase hirmu teebki see, et see segab sinu igapäeva elu. See ei lase sul teha mingid asju, mida sa tahaksid teha või mida sa peaksid tegema. Lihtfoobia korral kardab inimene püsivalt mingit kindlat olukorda või objekti, mis pole tegelikult ohtlik ning väldib sellega kokkupuutumist nii palju kui võimalik. Kardetud situatsiooniga kokkupuutumisel tekib tugev hirm või isegi paanika. Mida üles poole tuled, et seda kiiremine, et seda lööma nagu. Inimene teadvustab endale, et see hirm on ülemäärane, kuid väldib olukordi selleks, et mitte tugevat ärevust tunda. Nüüd ma näitan teile, mis hakkab toimuma harjutamisega. Ehk mis juhtub hirmuga siis, kui on nii nagu praegu? Ja mis juhtub hirmuga siis, kui me hakkame neid esimesi ülesandeid tegema? Kui te lähete sellesse olukorda, aga jääte sellesse olukorda, ehk ei lase sealt kohe jalga, siis see hirm mõnda aega püsib. Püsib veel natukene aega. Oh my god! Ja siis hakkab langema. Ilma, et te midagi teeksite. Kas jääs, mul on praegu täitsa normaalmise kõlle? Ja see ongi lihtsalt öeldes selle järkjärgulise harjutamise põhimõte. Lihtfoobia ravis on teaduslikult tõestatud efektiivsusega psühhoteraapia meetodiks järkjärguline eksponeerimis. Täna on meie kõrguse kartusega siis esimene ühine eksponeerimise seanss. See läbi vaidlustatakse inimese ebarealistlikke mõtteid ohu ja toimetuleku kohta. Lase oma lihased lõdvaks, hinga rahulikult ja vaata kaugemale. Ning vähendatakse ülemäärast hirmu. Terapeut ja patsient koostavad ärevate olukordade pingerea, ehk hierarhia, mille alumises otsas on olukord, kus hirmutunne on madalaim ning tipus kõige suuremat hirmu tekitav situatsioon. Alustame oma harjutamist siit alt. Patsiendi ülesanne on terapeudi juhendamisel reaalses elus hirmutavate olukordadega kokkupuutumine, ehk eksponeerimine. Alustatakse alati vähemärevatest situatsioonidest ja liigutakse enam hirmutavate olukordade poole. Kurat, ei julge raisk, no ei julge! Hirmu vähendamiseks on väga oluline, et patsient teeks ühiste eksponeerimiste vaheajal kokkulepitud kodutööd. Ravi üldine eesmärk on vähendada patsiendi põhjendamatud hirmu ning suurendada seeläbi igapäeva eluga toimetulekut. Et Kristjan, sinul on siis redel. Harjutused redeli peal. Harjutused redeli peal. Sa harjutad seda iga päev, ronid iga harjutamiskorraga ühe astme võrra kõrgemale ja ei kasuta mitte ühtegi turvalisuskäitumist. Silmi kinni ei pane ja tulen oma jõududega redelilt alla. Ja tuled ise alla. Ja Tanelil ja Allaril on esimeseks koduülesandeks see, et teie siis ronite mööda treppe iga päev ühe korruse võrra kõrgemale. Ja ei püüa iga hinna eest oma hirmu vähendada. Lihtsalt lähed, oled ja tuled. Ja tänaseks on siis kõik. Kohtume järgmine kord. Kohtume. Sa võid täiesti vabalt sellest rõdusirvast kinni hoida. Lihtsalt hinnad rahulikult. Lihtsalt hinnad. Kuidas praegu hirm on? Oh, 10 on! 10? Oleme Viru keskuse ees. On pühapäeva hommik ja väga varajane tund. Nii kui uksed avatakse, tormame meie sisse, sellepärast, et sees on ootamas meid terapeut ja üks väga kole masin. Kole masin mitte teie jaoks, kallis vaataja, vaid meie kõrguse kartjate jaoks. Ja sealt tulevadki poisid Allar ja Tanel. Täna on meie kõrguse kartusega siis esimene ühine eksponeerimise seanss. Ja meie tänane ülesanne on sõita selle hirmu äratava eskalaatoriga üles.
Kuidas te praegu tunnete, kui suur on see hirm, kui te proovite hinnata nullist kuni kümneni, kui te vaatate seda eskalaatorit ja te peate sellega üles sõitma käed lahti? Tanel? Mingi viiepalli, no ma ei tea, kümnepalli süsteemis mingi viis või? Kümnepalli süsteemis viis kuus. Sõike keskel mingi tundub. Kui ära minestan, et siis võite teiste kahe vennaga nagu edasi teha saada. Hästi. Allar, mida sina kardad? Ühine. Kardan sellist südame väikest seiskumist võib-olla isegi, et... Isegi sa kardad väikest südame seiskumist? Praegu kui ma vaatan seda, siis süda hakkab kirmine põksuga. Kristjan, sinu hirm? Mina just selliseid asju kardan nagu väga palju. Nii kui ma olen poole peal, ma ei tea juba täpselt, mul hakkab tekkima see, et jalad lähevad nõrgaks ja jalad hakkab kohe alla poole kiskuma. Me hakkame sinna sõitma ühe kaupa. Mina sõidan ette ja ootan teid seal. Teie ühe kaupa sõidate mulle järgi. Proovite, et ei hoia kätega kinni. Nii hea. Kuidas sa praegu oma hirmu hindada? Viis. Aha. Oli viis ja nüüd on viis. Jaa. Aha. Tule nüüd siia minu juurde, siia rinnakese peale. Mida sa oma kehas tunned? Hirmu ikka. Kui suur sinu hirm praegu on? Seitse. Aha, see on tõusnud võrreldes sõiduga. Lase sellel hirmul olla. Ära võitle selle hirmu vastu. Tule siia jalgadega samasse kohta, mis minu. Kas sa näed, et ta seal kummardab kaks naist? Nii, mis neil seljas on? Sõike must seelik on nagu. Must seelik on mõlemal. Mis sa arvad, mis nad seal teevad? Jaa, kontrollisid mingid arveid. Raudselt on raha puuduselt. Kontrollisid mingid arveid. Okei, nullist kümneni, kui kõrgeks sa oma hirmu praegu hindad? Ma ei tea, kolm-neli. Kolm-neli. Ja enne kui sa siia üles tulid? Oli see seitse. Vau! Tugli Allar, sa jõudsid ülesse. Kuidas sa praegu ennast tunned? Siin, sa täpselt kohe aru saad, et mida üles poole tuled, et seda kiiremini hakkab seda lööma nagu. Ja ma üritsin seda väitida, et ma vaatasin nagu alguses nagu maha, aga siis lõpupoole mitte nagu, sest et kui ma vaatan, siis vaatan kogu aega, aga kui juba läheb valemaks, siis ma... Süda, kas kloppima, mida üles poole jõudsid? Kui suur on sinu hirm praegu nullist kümneni? Kuskil kaheksa. Ja, on nagu see... See tõusis? Võrreldes sellega, kui sa olid all ja kui sa jõudsid üles. Käed värisevad ütlema. Käed värisevad. Ja proovime vaadata seda all. Nagu nii-öelda vaikselt sellega harjuda, et siis läheb nagu see, ütleme nii, et siis see lävi või see maksimum läheb nagu madalamale. Sa paistid üsna kange. Sest et ma sisendasin endale, et ma saan üles. Ma tean, et paljud ei saa sellest aru. Aga tegelikult on see, et kui sa redeli pead ronid, siis sa võid iga hetk seisma jääda. Aga see viib sind ikkagi edasi, tahad sa või mitte. Sul ei ole pääsu. Mul ei ole mitte kuhugi pääsu ja see on selle asja puhul kõige halvem. Kui suur sinu hirm praegu on? Sõitest oli, ütleme, 7-8 kindlasti. 7-8 ja praegu? Hetkel. Praegu vähem. Praegu 4.
Te olete kõik oma tänase ülesandega suurepäraselt hakkama saanud. Ja järgmine koduülesanne ongi see sama. Korrata sõitmist sellel samal eskalaatoril vähemalt iga päev 2 korda. Nüüd ootab meid ees järgmine samm. Aga nüüd, härrased, mis tunne teil nüüd on? Suur maja on meid ootamas. Mis hetke emotsioonid on? Ütleme nii, et minul täiesti nagu kogemus puudub, et ma pole ühegi nii kõrge maja ei rõdu peale ega üldse nii üleval. Olen küll olnud sees, aga noh, ütleme, et kuskilt alla vaadanud on minu jaoks esimest korda. Kuidas sul? Alt üles vaadata hakkab võib-olla pea ringi käima, aga ma ei sealt alla vaadates mingi blackout äkki või. No igal juhul me saame kohe teada, mis meiega siin tehakse ja mis siin toimuma hakkab, nii et lähme sisse ja vaatame, mis saab edasi. Mis kell see oli plaanud? Sensuse juurest või? Tere poisid! Olge head, astuge sinna seina juurde. Tervist! Ja me oleme oma järgmises harjutamiskohas. Tanel, ole hea, tule siia lähemale ja sinu tänane ülesanne on vaadata siit 16. Korruse rõdult alla ja lugeda kokku need autod, mis siin all parklas seisavad. No. Oled sa selleks valmis? Ma loodan. Natukene võtab aega, kui sa kohaned selle pildiga. Oh my god! No kui juuri on siis praegu? Oh, 10! Ole siis nii, nagu sa praegu oled. Oh god! Seisame, siis see hirm hakkab minema natuke saaval väiksemalt. Oh my god! Et üleval kõrgel olles ongi see pilt, mida me näeme, hoopis teine. Ja sinu nägemine peab sellega harjuma. Sa võid täiesti vabalt sellest rõdusõrvast kinni hoida. Lihtsalt hingad rahulikult. Lihtsalt hinga. Ainult hinga. Rahulikult hinga. Ja loe niimoodi. 1, 2, 3 sisse. 1, 2, 3. 1, 2, 3 välja. 1, 2, 3. Läks suuremaks hirm. Aga seisa rahulikult. Seisa. Seisa rahulikult siin. Kui suur praegu hirm on? No, ma ei tea. 3-4. 3-4, nii. Siis sa võid julgelt lähemale astuda. Kui suur praegu hirm on? 5, 6, 7, 10. Ole nüüd siin, kus sul on 7. Ole siin, kus sul on 7. Oh god. Nii, ja lihtsalt seisa siin praegu. Kus sa seda hirmu tunned? Igal pool tunned. Igal pool. Oh. Kuidas sa kehas ennast tunned? Väga ebastabiilselt. Ebastabiilselt. Nii, seisa nüüd paigal. Ja. Seisa paigal ja vaatame, mis see hirm teeb. Kuidas praegu hirm on? Oh, 10 on! 10? Väga hea! Jaa, see läks 30 pealt alla! Väga hea! Just aga 10 oli maksimum! 10 on väga hea hirm! Ajalist sirgu! Ma ei saa, see on kerge öelda! Väga hea, aga hakkame nüüd sinuga lugema neid autosid! Nii, mina ütlen värvi, sina ütled üks lilla! Yes! Ülesanne on sul täidetud! Kui suur hirm praegu on? Suke 9! Väga hea, Tanel! Jesus Christ! Sa minestud küll seal ära, või? Oh my god! Astu siia mulle rõdu äärele natukese lähemale. Kuidas sa tunned, kui suur sinu hirm praegu on? Nagu tõuseks. Natuke tõuseb. Kuidas sa kehas tunned? Käed on nagu krampis või kus mõtlen. Hoian kinni siit. Mida sa kardad, kui sa käe lahti lased? Mis sinuga juhtub? Mul on selline tunne, et ma kukun läbi selle põranda. Sa kukud läbi selle põranda? No see on natuke ebakindel minu jaoks. Kas sa kukud koos minuga? Või kukud üksi? Loodan, et üksi. Hakkame siis sinuga lugema neid autosid, mis ülesanne sul oli. Nii, lilla. Üks. Valge. Kaks. Sinine. Väga tubli poiss. Sa võid nüüd rõdu juurest eemale tulla. Kristjan, ole hea, astu ette. Ma võin kohe öelda, et
kuigi siin on kõrgem tundumalt kui seal 7. korrusel ja ausalt öeldes alla vaadata on ebamugav, siis üks mõte, mis mul vasardab peas, on tegelikult see, kui pannakse rakmed ümber ja öeldakse, et nii nüüd lasku siit alla. Ma lihtsalt ma keeldus, see on välistatud. Tross võib olla tõmmatud teise maja külge, öeldakse, kõik on üliturvaline, mine ja sa saad teisele poole. Mitte mingil juhul, isegi kui maja põleks, ma olen praegu täiesti veendunud, maja mina seda ei teeks. Ja mis kõige tavalisem ja igapäevasem on, mida ma polegi teinud, oli see, et ma enda juures pidin, oli samasugu sama kõrge rõduäär ja mul oli vaja ronida ja lage värvida ja ma ei saanud sellega hakkama. Ehk et minu jaoks on siis sellised kõrgused jällegi need, millega mina toime ei tule. Ja tabureti peale seismine on sinu jaoks hirmsam kui 16. korruse rõdult alla vaatamine. Nii imelik kui see ka ei ole. Ja see ei ole üldse imelik. Tulebki välja, et kõrguse kartus on ka tegelikult erinev. Et ka kõrguse kartuse puhul inimesed tegelikult kardavad erinevaid asju. Hingamine ja rütm on tagasi saadud või kuidas, millised esimesed muljed on? Hea on maa peal olla jälle. Aga kuidas selle üleval tundus? No ütleme nii, et tõmbas ikka krampi, et võrreldes sinuga oli mul ikka raske, aga võrreldes Taneliga oli just natuke kõrgem. See oli ikka väga hull. See oli ikka väga hull. Aga sa nüüd rääkisid terapeudiga ka, et mis su kodutööks või mis... Ma arvan, et ma hakkan niimoodi mingi 5. korrusel pihta ja või kuskilt seal, kus ma julgen täiesti alla vaadata, niimoodi, et ma näen kõiki rõdusid. Ja siis harjad ära minna järgmisele. Ja ma arvan, et võib olla, ma saan lahti kõrguse kartust, aga ma väga skeptiline selle suhtes. Ma tegelikult mina loodan ka, et mina saan ka oma kartustest ja hirmudest siin üle, sellepärast, et selleks me siin ju oleme ja selleks tuleb seda kodutööd teha. Vaata mu kätte, aga sihuke kõrguse kartus on. Aga usu mind, kui me teeme viimase ülesande ära, siis äkki seda enam ei ole meist kellegi, et käsi väriseks. Ehk on nii? Peab olema nii, väga õige suhtumine igal juhul. Järgmised ülesanded meid ootavad, seniks aga mehed möllake enda kallal, tehke kodutööd ja kohtume jälle. Teeme nii. Oh my god! Oi kui ilus vaade! Ja on küll, jah. Natuke lõhkasib. Kurat, ei julge raisk, no ei julge, no! Ei. Aga on olemas inimesi, kes päevast päeva turnivad suurtel kõrgustel ainult selle pärast, näiteks, et meie teiega näeksime paremini aknast välja, et aknad oleks puhtad ja saaksime nautida kaunist vaadet kodulinnale Tallinnale. Näiteks üks firma Sol, tegelebki just sellega, et puhastab aknaid väga kõrgetel kõrgustel. Kuidas inimesed seal üleval ennast tunnevad? Seda kohe saate teada. Mina aga ei julge sinna üles veel minna, sest minu tervenemisprotsess ei ole nii kaugel, et saaksin intervjueerida inimest seal üleval katusel. Sellepärast minge ja vaadake ise. Mina olen eripuhastustööde spetsialist ja kõrgtööde peal siin rohkem. Ütleme, just kõrgunud akene pesud. Mina ei tunne selle asja hirmu, et ma olen nagu väiksest peale tegelikult igal pool köie otsus rippunud, nii et nagu alpinist selles suhtes ka, et mina nagu naudin seda rohkem. Meie turvavarustus on selline, et ütleme, sellised rihmad on, noh, kiiver muidugi, eks ole, mis peab olema. Noh, ütleme, lindid sellised eri pikkustega. Et nendega siis korvis on nagu kohad olemas, et kuhu saab kinni panna ja karabiniga kinni. Need on nimi napad. Et noh, nendega on hea just siis, kui on vaja näiteks natukene tugevama tuulega millegi liikuda, et saab ennast kinni hoida seinast. Noh, eks ta on mingi kerge värina vahest, et ütleme, siin just kui tuuline on ja midagi, et noh, korsin nagu tuulega eemal tõmba, et natukene ta võtab värina sisse, aga ütleme, see hirmu tunnet tegelikult peab olema, et eks see nagu selle asja ohutuks muudabki, et kui nagu hirmu ei oleks, siis on midagi nagu viga, et noh, siis ta enam ei tunne tohta. Sest hirmus tuleb tegelikult lihtsalt üle olla, et mina arvan, et see on rohkem nagu lihtsalt mõttes kinni, et noh, mida võib juhtuda. Aga kui nüüd nagu ikkagi, kui sa tead, mida sa teed ja noh, tead, et asja on ohutu, et siis nagu tegelikult pole karta midagi. Põhiasi, mida tegelikult peab jälgida, on tuul, eks ole, et noh, tugeva tuulega üles ei lähe ja ongi kõik. Aga jah, ütleme, see põhiline ongi igasugu varustuse ja asjade usaldamine ja ennast tuleb põhiliselt usaldada, et noh. Eks ütleme, köis nagu muidugi alguses tekitab nagu eks paanik, et noh, kui nad on ainult sentimeetri räme köis, on ju, noh. Aga tegelikult nad kannatavad mitu tonni, nii et noh, vaevalt, et meil nii rasked inimesi on. Just see, et inimesed ehmatavad, kui akna taha ilmud ja väga tihti on see, et lihtsalt naeratavad ja lehvitavad seal. Naeravad ja ma ei tea, kas see on nii naljaks, et keegi akna taga on.
mis seal nagu värk on. Rääkige, mis te olete vahepeal teinud, kuidas teie harjutamine on läinud? Käisin selles Viru keskuses koos abikaasaga ja abikaasa külastas järjest ja järjest poode ja mina sõitsin kogu aeg edasi tagasi eskalaatoriga, nii et ma olen nagu selle üle eriti uhke ja lõpuks, nii nagu lapsed õpivad sõitma käed lahti, olin mina ka nagu vana kunn seal peal. Sa õppisid sõitma käed lahti eskalaatoriga? Täiesti. Käisin samamoodi Viru keskuses eskalaatoriga sõitmas ja ma käisin vist kaks päeva käisin ja siis oli natuke niimoodi raskem ja oli veel siukene ärevus tekitav, aga kolmandal päeval sõitsin ma seal ka vist oma 8-10 korda ja lõpuks olin täpselt sama kõva mees kui Kristjan. No Tanel, kuidas sinul eskalaatori harjutus läks? Läksin ikka käed lahti sealt, aga siis nagu üritasin kogu aeg niimoodi tagasi alla vaadata, et selle kodus ülesandega sain hakkama. No nüüd me oleme tulnud siia lauluväljakule. Täna me ronime üles siia torni ja me proovime seda teha niimoodi, et me vahepeal tuleme sinna rõdudele välja ja vaatame, kuidas meie enesetunne on. Olete te valmis selleks? Jah, ma olen küll, jah. Tõenne rõdu! Siin on nii kõrge piire, et ma ei üldse juhatasid vaatamagi. Oh god! Jah, jalad võtab nõrgaks natuke. Ei, võib üles minna, see on nagu... See ei ole üle kuulis. Wow. See on sirgu. 98. 98, siis mis on, mis taas viina? Kus juures ei ole nii hirmus enam? Ei, vaata, kui treppi vaatan. Ei taha näha. Võrpet ära vaata. Minul on parem, kui ma treppi vaatan, nüüd kui ma siia ette vaatan. Kuidas sulle tundub, kas Allar ja Tanel mõlemad, kas on nagu mingi oluline vahe ka, et on neljas korrus ja siis on kuues korrus või neljas rõdu ja kuues rõdu? Minu mõelest hoopis suurem vahe on sellel, et kui me alguses harjutasime seal nii-öelda lahtises koridoris, et seal tundus see nagu hirmu läve tundus nagu hoopis teine, et ma võisin seal olla kümnendal, ütleme, see on sama, mis siin on näiteks viiendal või kuuendal, et see nagu mõõtu hoopis, kas see on väljas või on see sees. Nii et lahtine on nagu näeb palju vähem. Jaa, lahtine on nagu hirmsam. Katsu seista kehaga vastu seda metallist. Jaa, kerge välja. Oh my god. Oh my god. No. Oi, kui ilus vaade. Jaa, on küll, jah. On küll, või? Jaa, me... Me oleme nüüd päris üles jõudnud. Oh my god! Oh my god! Ma olen sinna Kristjani juurde. Küll! Sa mahud siia väga hästi. Oh shit, see suuke tuul on ju! Sa tõuse nüüd Tanel püsti, aga sa ei pea kohe siia üles tulema. See suuke tuul on ju! Kuidas ma sellega ära arvan? Et mööda neid korrused välja minnes, see ei olnud nagu see asi üldse hirmus alguses, et see oli nagu see, mida me eelmine kord saime seal majakorrustel harjutada, aga hullemaks tegi asja oli see tuul. Hinga nii nagu sa hingad rahulikus olukorras. Sa oled nüüd valmis hakkama liikuma? Jah, natuke see haaval. Kuhu poole sa tahad liikuda? Kas sa tahad sinna poole liikuda? Allar juba ootab seal piirde ääres. Allar on ees mul natukene, aga... Allar natukene nihku. Paremale. Ja Tanel liigub tasapisi piirdele lähemale. Kuidas sa seda piiret hindad? Oh my god! Räägi mulle sellest piirdest natukene. Kuidas see piire sulle tundub? Proovi mulle seda piiret kirjeldada. Kirjelda piiret. Vaata siia. Jah, sõike metallist. Metallist. Tugev. Jah, tugev. Vihma saab. Kindel. Jah, kindel veel. Veel täitsa kindel. Täiesti tugev, täiesti kindel ja... Kuidas tundub? Kas täiesti ohutu või? Enam vähem. Kas sa saaksid seista siia minu kõrvale? Lasegi käed lahti korra. Niimoodi. Nii, seise siia minu kõrvale, võtame käed kinni. Niimoodi. Vaatame nüüd koos sinna kaamerasse.
Siruta nüüd ennast välja, sa oled minust tunduvalt pikem. Toh, ma nüüd sirutasin. Nii, mina uskusin seda, et sa siia üles tuled ja et sa siia ääreni jõuad. Sa ise ka uskusid seda? Ma arvasin, et mul neljanda koruse alla ei vaata. Aha. Ja nüüd sa oled siin kõige torni tipuse. Ja käed lahti. Ma vaikselt sain hakkama ja mul on eriti hea meel selle üle, et ma sain kõikidest külgedest alla vaadata, nii et ma olen väga rahul. Ma olen väga rahul meie kõigiga. Juh, teed! See oli lahe. Meie platformidel on korraga kuni kolm inimest. Näete, siin on kolm trossi. Ei lohi see liiva sees. Liiv kui karabin on sama. Et lastele... Me oleme jõudnud täna oma kõige viimasesse kohta. Meie ülesanne on läbida Nõmme seikluspargi takistusrada. Me oleme käinud kõrgel ja madalal, tuule käes ja peaaegu et vihma käes, aga nüüd me oleme siin sellises kohas, kus peale selle, et on kõrge, on vaja ka hoida tasakaalu, rakendada jõudu, töös peavad olema jalad, käed, pea. Poolest nädalast tagasi ma harjutasin samas kõrge redeliga. Et redeliga ma tulen toime. Esimene rada on harjutusrada. Siin ei ole kõrgused suured, siin lihtsalt on võimalik läbi teha kõik need asjad, mida on vaja pärast raskematel radadel. No tore! Kogu aeg, kus ma käin, ma kardan seda, et ma kukun alla, eks? Aga siin on see nagu nii reaalne, see alla kukkumine, et see teeb just asja nagu nii... Et isegi siin madalad on, see on nagu väga vastik. See on just räägi, et kohes ma sealt kõrgemalt näen. Et kui sul on kaks jalga peal, siis sul on ka võimalus veel üks samm tagasi teha. Kurraat, ei julge raisk, no ei julge, no. Ja ei julge nii, no. Ma kurraat, hirm on nii suur, et võib püksi kusta praegu, kui te seda tahad, siis ma võin seda teha. Mis asja? Selle pealt? Siuke tunne, et see lendab kohe laksti, puruks see tross lendab näkku. Kogu aeg nagu püüdsin kätega ennast hoida ja käed väsisid ära, siis kui aju saab aru, et käed on väsinud, see tähendab seda, et ma ei püsi siin peal. Astuda said ühe sammu, aga vaata teist sammu järele teha ei julgenud ja tõesti ei julgenud. Väga hea! Seisa Tanel seal platformi peal ja, ja oota nüüd rahulikult, kuni Allar on oma raja läbinud. Ei, viiendale ma küll ei lähe. See lasta on läheb vahel algumas, et paru kasu, mida on ta väite ratsu võtel. Shit! Ups! Oh my god! Oh my god! Oh! Küljenöörid, ainult küljenöörid, kes see krossist ära aia. Küljenöörid, et siis on tasakaal parem. Oh, shit! Mille et? Come on! Ei. Ma jään sinna keskele ja ongi kõik. Ma ei julge seal ühel hetkel enam kuugi minna ja see ongi kõik. Ma sain oma redelist üles vähemalt, mul on sellele hea meel. Ma sain selle tunde kätte, et kui ma astun niimoodi, et mu põlv läheb redelist välja poole. Niimoodi. Niimoodi ma pole kunagi julgenud üles minna, aga nüüd ma läksin üles. Võibolla jah sellepärast, et see turva võis kaitas. Aga muidu ma olen läinud tavaliselt ainult niimoodi ja siis tekib see hirm, et siin kaob jõud ja kätes kaob jõud ja siis saab inimene alla kukkuda. Et sa leidsid õige asendi, sa leidsid õige redelist ronimise tehnika, sa ronisid üles ja sa ronisid alla 5 meetri kõrgusele. Ma usun, et ma saan nüüd oma katus ära käia. See ikka kindel, no? Ma
ma olin seal üleval, mulle tundus see kõrgus hakkas kohe nagu häirima, eks. No esimesed arvutused olid nagu ülirasked, aina läks paremaks just see, et ma olin kõrgus. Kõrgel, eks ma harjusin selle kõrgusega, ma sain nagu keskenduda rohkem oma harjutustele, mitte et see kõrgus ei häirinud mind enam. Et... Oba! Kões oli? Väga hea! Mingit pekki, ma ei taha, tõsiselt. Suurt ikka saavutanud, ma ikka suudan kõrgel seista lihtsalt ja ei karda nagu nii hullult enam. Ma saan nagu, ma arvan, ma saan nagu kuskil, kui sõpru või kuskil näeme, ma saan. Alguses oli juba see nii-öelda üles vaatamine oli juba selline õvastus tekitav ja tundus selline täiesti uskumatu. Võrre rõhu tõppis ikka 180 või? Nüüd kui ma mõtlen seda, et mis ma kõik selle aja jooksul teinud olen ja et kuhu ma jõudnud olen, siis ma olen nagu üli rahul ja üli õnnelik. Et ma saan neid asju edasi teha ja endale uusi väljakutsed nii-öelda otsida. Sina, Kristjan, kas sa ronid oma kodu redelil üles? Ronin, sest ma tahan öelda, kui ma praegu mõtlen selle harkis redeli peale, kus ma ei julgenud hästi neljandale astmele astuda, siis praegu mul tuleb naer suule ja mõtlen, et näe. Ja ma sain selle nii-öelda selle tehnika selgeks, nii hingamistehnika, keskendumistehnika ja kõik selle ronimise, nii et ma olen seda saanud, mis ma siia otsima tulin. Mida te teete edasi? Mina jätkan. Mina tahan nüüd käia kas või iga nädal vaatamas oma katust, sest nüüd ma saan seda teha ja julgen sinna ronida. Mida teie teete? Mõtlen nii, et minu eesmärk on tulevikus olla Kristjanist parem. Et... sellele ei tohi ma järgi anda. Langevarju hüppe. Sul on õige kõrged eesmärgid. Ma arvan, et ma peaks olema mingi taimbergi panema, sest ma minestan seal kuskil poole peal ära. Aga... Kuna ma täna ja nüüd üldse nagu olen siin selles saates nagu nii palju seda kõrgust kogenud, et ma arvan, et nüüd mul on nii palju enesekindlust, et ma ei minesta seal keskel ära ja ma saan ise avada enda langevarju, et see oleks hea. Tublid poisid, suur aitäh teile! Mina tahan ka aitäh öelda, sellest see olid niivõrd võimas just. Ja hea kogemus ja hea õpetus, nii et... Just, et täna on väga teid. Jah, ütleme, et ise ei oleks sellest üle saanud. Just. Tavaliselt siit kohast olen ma juba alla tulnud, aga... Järgmine samm ja järgmine. Ai pagan! Ma näen oma katust, sõbrad! Juhu!